Antes que la gran tarde continental se llene de sombras, cual una patria aérea invadida por oscuras águilas, concentraré mi cuerpo cerca de estos valles que dibujan sobre los meridianos de la tierra la historia remotísima de la sangre aborigen y los relatos del hombre habitador de hidrópicos mundos. Haré que las hondas selvas, próximas a escuchar pregones lejanos de quenas, cornamusas y roncos teponatlis, me entreguen su conmoción ante el silencio que baja de los Andes, como jaguar a las cuevas donde arañas deformes trabajan para la muerte, como trabajan también hormiga y chucua para la muerte, mientras la constructora mecánica del suelo fermenta el hervor caótica de gérmenes que viven mezclándose con la pudrición debajo de las ciénagas. Como un emperador indio, envuelto en su soberbia casta legítima, de pie sobre las rocas sagradas y los ojos fijos en los holocaustos del sol en su poniente, así, en rojo tezontle, cimentaré mi sueño en lo más mexicano de un peñón borrascoso, donde mis sienes puedan sentir los tránsitos del aire y comprender mi espíritu la fuerza de unos pueblos que amaron, como yo, estas mismas cordilleras de América. Aquí se arrodillaron, aquí se engrandecieron, y aquí, como profetas agrícolas, hablaron de las cosas nutricias, de los bosques sedientos, del alcance horizontal de las raíces y la fidelidad del hombre a las montañas. Me tenderé a la orilla de un lago migratorio para que así, muy junto de su fluvial deslave, pueda tocar con más justicia el polvo de las vértebras, la virtud labrantía de los dedos y el estrago ya disperso de las rótulas caídas en la arena y calcinadas por furias que chocaron contra el moreno continente, hasta desquiciar columnas monolíticas y fundir aquellas láminas de oro que brillaron en los dinteles de las casas, llenándolas de las más humildes músicas, cuando el viento les hería sus biseles, como si fueran de carrizo silbador o de atributos del maíz. Me tenderé a la orilla de un lago, porque América, desde el Yucón a la Patagonia, salió del agua en el principio de los tiempos, como una balsa llena de plátanos y piñas, balsámicas maderas, azules mariposas, venenos y volcanes, defensa pectoral hecha de pieles de caimán aletargado en la manigua y plumas de quetzal escondido cual una móvil esmeralda bajo las selvas del Petén. Así, América lacustre, bestial y cataclísmica. Recuérdanlo figuras de batracios que los indios esculpieron suplicantes en las rocas para pedir que se alejaran los líquidos poderes invasores. El agua, retirándose, dejó sus venas repartidas en las vertientes amazónicas,
sus ojos en los lagos de la dulce Guatemala y su cabellera al pie del Iguazú. El agua fue para América origen tempestuoso de su vida. Por eso, cuando pronuncio estas palabras con algo de su espíritu y su sangre, idólatra y pagano, confieso la primitiva pasión que me subyuga y digo una plegaria que comienza asignándome la carne con luceros arborescentes en el nombre de la tierra y del espacio, de la caoba que contiene vigas y sepulcros, de los vestigios caminantes de la raza y del sol que todavía nos gobierna en las alturas. Una plegaria que principia proclamando mi culto a las tinieblas de la noche y concluye con actos de fe sin esperanza en la amargura original de América. América es un río que nunca desemboca y ante las sordas cumbres del Chimborazo clama. Así, creo en mi país meciéndose con ruidos de selva irremediable desde el Darién al Putumayo. Así mi nación de ríos que ningún mar resume. Así Colombia acuática y agobiadoramente vegetal. Me tenderé cerca de silencioso río a esperar la noche que invade con su espuma de inorgánicos ébanos las subterráneas formaciones de carbón. Me tenderé a esperar la noche, como antes, al regresar de sus asaltos a los cobrizos peces y las leonadas fieras, los rápidos arqueros cazadores. Me tenderé a esperar la sombra cerca de silencioso río, porque agua, oscuridad y hermetismo selvático son la terrible clave hereditaria del hombre de América. Tres buitres anclados en escuetos farallones. Tres orinocos desaguando siempre en nuestra sangre. Tres murallas mortuorias oprimiendo los pantanos donde suplica el Dios te dé. Únicamente los que nacimos en América comprendemos la enormidad del telúrico luto. Decid a un americano auténtico la palabra penumbra y agitará los brazos como un oficio. Decid a un americano auténtico la palabra penumbra y agitará los brazos como un ofidio constrictor. Es su nocturno instinto, su inclinación de selva buscando sus orígenes. Decidle agua y entonces descubriréis lagunas en sus ojos manchados de crepúsculos. Sin embargo, decidle silencio y en sus manos florecerán manojos de catleyas. La flor americana del silencio que nunca se interrumpe. La flor más desértica y libre. Se alimenta de brisas y silencios y músicas inaudibles. A veces palidece y suspira. Se sostiene en la danza. Se ilumina en los éxtasis. Nace sobre una vara de silencio y olvido, y en olvido y silencio multiplícase y muere. Otros días quisiera volar como un espíritu y alejarse entre luces amarillas y lágrimas. Abandonaré ciudades
donde se cumple mi destierro de todo cuanto es orgánica energía. Allá dejé raíces como brazos que abren túneles por donde pasan, atropellándose en su arterial carrera, los verdes glóbulos del fondo. Dejé luciérnagas enormes, sembradoras de fuego, árboles telepáticos que escuchan y que miran. Dejé calor sacando a cada instante vidas trágicas del territorio fétido que pudre. Dejé vigor, crueldad en las batallas animales y un odio de tinieblas contra hombres y criaturas. Yo llamo a la noche americana madre, y ella me grita desde sus cóncavas regiones, hijo. No conocí a mi madre. Murió cuando mis ojos ignoraban las transformaciones de la luz. No conservo su memoria, o si la guardo, es como río doloroso que fluyendo entre el oscuro. No conservo su memoria, o si la guardo, es como río doloroso fluyendo entre el oscuro. La noche protegió mi formidable desamparo. Crecí como algo suyo, como se desarrolla el trueno en sus velocidades enemigas. Hay un rencor en mí contra la claridad y la esperanza, y una insubordinación irredimible. Llamadme por el nombre de una bestia nocturna y acudiré, porque mi confusión es parte de la noche y mi angustia un zarpazo de su abismo. Abandonaré metrópolis de cal donde se cumple mi destierro. Allá me aguardan vegetaciones oscurísimas y toros con tormentas en los cuernos, obsidiana en los ojos y pezuñas y cuerpo de canela que se vuelve misterioso en las cúspides sin astros. Así América, implacable en su hermosura, vital bajo sus légamos caribes y pobre entre sus ídolos de oro. He de volver a sus desiertos a engrandecer mi espíritu. Su sombra es luz de mis poderes veteranos. Su pan, el hambre de mi boca. Su tempestad, mi sosiego. Su pudrición, el más salvaje de mis gozos. Yo soy el compañero de sus tribus que caminan sobre sabias vigorosas, preguntando por el instante mismo de la muerte. Abandonaré ciudades, olvidaré metrópolis y volveré a tenderme a la orilla de un río silencioso, uno de esos ríos turbios de nombres musicales, Inírida, Maupés, a esperar como las serpientes, el amparo de la noche de América.